Mayong hapon guys. Kung kinsa to'y ganahan manguhag tangkong guys. Di daghan nga rin oh. Tangkong. Bale dyan yung daghana din yung tangkong guys. Magsawa kayo sa kakain. Makabot ra ng tangkong guys. Libre pa. All the way there, tangkong. Ngari parang sa ubos, tangkong. Kuha na mo, tangkong. Daghan kaayo. Kinsay ganahag tangkong. Adobo. Panghalo sa sinigang. Ayan o guys, tangkong, tambok. Na guys, oh, daghang kadug tangkong diha. Tambok dyan ang tangkong diha guys. Diha pangari. Kana diha guys, tangkong na. Ngadto sa ubos, all the way sa ubos. So, kinsa ganahan ko ag tangkong, kuha nagtangkong. Ngari sa Anolon. Kalamakan sa Anolon, daghag tangkong. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.